Anglong Tv9 News kena arah doana phasame kardom pipa 0.1 iklong kardom. Pini prime time berta thantang nilimen mirdam thangchupi. Tangte berta thepi berta tonpen arjupan sene. Taklang so to work chikok pen ador so to work chikok adak humnia hemkonglong ahiring tang rakpen kachitong. Lason si ihu ma hemkonglong laki siluni jan pen siwang bom na pen akaprega hemkonglong abang laki dimapura hin pen siwang bom. Pompa kopi ko son peloni humnia hemkonglong ha chingkoi ru. Ahiring tang rakpen kachitong hemkonglong number laki AS 21B 8144. Lapena hum kaprek a number laki AS 01F5 3114. Lapen birta kirip don longa hut anke bangkuan tong humnia hemkong longa longta achi thablone aphai longpon pilang lapen arong na thekun long nilang lapen kido ana saita bukajan rekom sai khia ton pen si chipar bengpon bukajan pen arong taro arbiang long Tv9 News. Daithor Moniram Langni Auditorium Horalong Primary Teacher Association Education Discussion Meeting Kipadupon. Lason sini phai thongke chakongpo surini rankor rapli arni lakhain ko ratrok duwar bagori constituency under Daithor Moniram Langni Auditorium Hor Primary Teacher Association Education Discussion Meeting Kipadupon. 7 AM morning ke APTA flag chairperson India Langni Piahin pen hosting pono. Lapen flag hosting that pen aphi Mongol Singh Timung ke APTA Vice President I himpen 7:30 AM Karlitang Atichara tuma phansi me kachiki moajai mektame lengpon. Lapendeda PC 9 AM pen educational discussion meeting sitame padupo. Educational discussion meeting along kuson si teacher tum ke claim kedam ponang jima puapothak pinang analam ta district commission coordinator Beskar Anglong and Association Primary Education Officer Anglong Hakim Rong Piai Hinpen Hanpon. Lapen ke 2:30 PM pen kachupa ponaluhia tumpen mai pedupon. Bang somai long ke APTA President Indira Lek thipi pen si mai charipon. Lapen ke Previn Hansi pen si aluhi pachiripon. Bang so along aluhi sarpoman pen kachitong dur lake ke AAC Education EM Richard Tobi manpeng pen aluhi chitongdon. Bukajan LAC Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Nomor Momin EM Mukut Mohanta Petching Lok Pinang An Man Kido Kithe Kiding ke APTA Songatum Pinang An Chitong Lunrinti Lapen Mai Ching Chia Prang Nilip Cluster Atum Penlun Parjupon Lapen Lapu EM Richard Tobi Pen Non ke Gunok Sabah Hota Me Pinang An School Atum ke A+ Long Dunangji Anlote Score Mesen Po Pen ke Isuman teacher atoma phanso kas netisita me pipon po lasin un pen duty chiklem pon verji aphan bor itha pusi ningjipon dolamara pen avines togbi Anglong Tv9 News pini dak Daithor along itum Anglong Primary Teacher Association pen one day seminar ki bipon along itum akai Dr. Tuliram rong hang fansi chief guest ka hang pondu bonsami alangli difulong kaprek awarsai dokok mane hodak difulong 6 schedule workshop bibom difuele long la chitong dun pena joksi pini jamang du ne da so alogot kaprek itum mupen theklong lo Dr. Numol Momin deputy speaker to do lapen itum long EM Mukut Mohanto to do lapen neli son joksi itum dakwang lo so Tangke sir la non that for lapen romong hatan na bangso tuwar hingpik ken poton kidam tang satami before bus lapen gari so chileng stami 6 akping son sin itong teglong la si la bangso hingpik tuwar nang lihin pen non mat kasilam ji la puson nang likasik pon tum nitum langpon po la bangke RV tumon tathiu no lomke RV thiu masi towar ta khain nu dulo samu mi pon po lata silam pon po paju pen silam pon ini la sudah la diku gari to me kenapa kita muni langsung dah dulu la soda ang bong nitum la PWD etum afan nitum than po la si prabjin pen nitum oton po la bang mane gari so itu minta muni pin kada kisung dolo nitum chini lo asa ante lapu lokojan arlo khala sathirong khala ronglong non kiram tang BJP ningkan kep ningkan sekep leng dok lo setami PBYG hemawe la pen school hemawe pin ko PMG awe hemlong bangke nitum long si la langpon po census kuri pen survey report langpon lang la song si survey report pen long lopon ate nitum
list pidun po la pen la so list ang pen la itum penangan bodiun po la VDC chairman dulu kan VDC chairman na Sir, ini lah sir, kamu main long kening sih mana lah. Mungkin salah online lah teacher tu maintenance lah kita langsung promosi. ala la bang ke nang than bang ke right lo शिक्षा छुट्टी do ko pen am phike teachers atum ka absent ya fan a chance kom re la pen even student atum ta la ke enrollment la dang masi ala net do lo pon la ke problem obelo stami net avedi mo monte mo pen la so option a fan ta kaprik do thula jate je la tum screenshot kuri pen la pen atum puthot kaprik adim net ki do pen akol atum chon to taxi la so fan claim me la option do la ta Harat Johnson pen Mumbai ka chilenga train ko pai kelang no pen a jok puthot pen men kopi ko son pen ne ka chingbai kiram tanja company phai thong ke bar ni Jharkhand Jamshedpur along men ko pai kelang no pen a jok Harat Mail Express train number 12810 Harat Johnson pen Mumbai ka chileng pon a train men ki pachat parpik a jok si ka chitong tong pon phun pusi ka chingkoi berta social media cha dialog pen longdun lapen hala pura race taba tumai hin pen report ke longdu na tengke nona mat ke bang thong ke ba tum arenga husunang lo lapen ki thinanga tum bang ke thom pusi pachini pon railway resource team tum pen tong circuit pen bang so train ka ching koya long pa jok nun ji aphan RDTP dun ji pa jok nun news report Karbi Anglong TV9 news Tante pini abierta ke lang sikang ton pondong domi thang me kardong